Wel, croeso i chi gyd i sgwrs heddiw efo rhai o cyn-enillwyr mwyaf diweddar cystadleuaeth y Fedal Ddrama yn yr Eisteddfod Genedlaethol fel rhan o raglen Am Gen. Ag Arwel Gruffydd ydw i, Cyfarwyddwr Artistig Theatr Genedlaethol Cymru. Ag ers dipyn o blynyddoedd bellach, mae'r Theatr Genedlaethol wedi cynnal partneriaeth efo'r Eisteddfod Genedlaethol, lle da ni yn gweithio efo awduron buddigol cystadleuaeth y Fedal Ddrama i weithio efo nhw i ddatblygu'r gwaith ac i'w gyflwyno fo ar ryw ffurf maes o law. Ac mae hyn wedi bod yn digwydd rwan ers dipyn o flynyddoedd. Da ni fel arfer, wrth gwrs, yn cyflwyno'r gwaith ar lwyfan chydig mwy convensiynol na rhai o'r llwyfannau diweddar da ni wedi bod yn ei profi ar faes yr Eisteddfod. A dyna felly ddigwyddodd yn hanes bob un o'r dramau da ni wedi llwyfannu hyd yma, tan eleni, wrth gwrs. Ac eleni, mi wnaethon ni lwyfannu, neu mi fyddwn ni yn llwyfannu, gymhelliad ag mae'r recordiad o'r sgwrs yma yn y cwestiwn, yn llwyfannu adar papur ar-lein. Ond gai gyflwyno i chi ddechrau, bobl da ni'n mynd i fod yn cyd-drafod efo nhw heno, dyma nhw'r cyn-enillwyr. Os na i drio mynd yn y drefn nathon nhw ennill, ac mae hwnna'n brawf ar ynghof i, ond dwi'n meddwl bod ni'n dechrau efo Hefin Robinson. Hi Hefin. Helo, shwmai? Ti'n iawn? Ac ddaru Hefin ennill y Fedal Ddrama yn Steddfod y Fenni yn 2016. Dwi'n iawn dydw Hefin. Efo'r ddrama Estron. Ac wedyn mi nath y Theatr Genedlaethol a'r Eisteddfod Genedlaethol lwyfannu Estron, y flwyddyn ganlynol yn Steddfod Sir Fôn 2017. Ac wedyn mae Heiddwen efo ni, Heiddwen Tomos, ac mi ddaru Heiddwen ennill efo'r ddrama Milwr yn y Meddwl yn 2017 yn Sir Fôn, ar Ynys Môn, ac mi wnaethon ni lwyfannu gwaith buddigol hwnnw yn ystod Steddfod anarferol iawn. Dim cweit mor anarferol a Steddfod leni, ond yn Steddfod Caerdydd yn 2018 yn do Heiddwen, ac oedden ni yn nghanolfan y mileniwm adeg hynny wrth gwrs, ac oedden ni theatr iawn, bwrpasol bron, nid nad ydy'r cwt drama a theatr y maes chwaith yn theatr bwrpasol, chwarae teg iddyn nhw am drio gorau, ond mi oedden ni'n nghanolfan y mileniwm yn ei holl ysblander yn cael llwyfannu Milwr yn y Meddwl. Ac wedyn mi enillodd Rhydian yng Nghaerdydd, Rhydian Lewis, ac wedyn mi wnaethon ni lwyfannu drama Rhydian, nid X oedd ei henw hi Rhydian pan enillodd. Be oedd yr enw gwreiddiol, ti'n cofio? Maes Gwyddno yn reiddiol. Maes Gwyddno, ti'n iawn, ie. Oedd y teitl roesti ar y ddrama pan roesti mewn ar gyfer y cystadleuaeth, ond ar ôl ystyried a chyd-drafod, mi newidwyd y teitl. Ac mi wnaethon ni lwyfannu X yn do llynedd yn Llanrwst. Ac yn Llanrwst, mi enillodd Gareth Evans efo'i ddrama ynta, Adar Papur, a ddim newid teitl tro hyn, ond newid llwyfan mewn modd go-radical. Ac yn hytrach na chyflwyno yn Steddfod Tregaron, dyma lwyfannu tro yma ar blatfform digidol Adar Papur eleni. Mae Heiddwen, ddylwn ni ddeud, yn athrawes, yn ogystal ag yn dramodydd ac yn awdur nofela a straeon byrion, yn bennaeth cyfadran y celfyddydau mynegiannol, yn ysgol... Broteifi. Ac lle ti'n dod o? Cwrt Newydd? Nace? Ie, dyna fod y Cwrt Newydd, a byw nawr am Hencarreg, so sa'i di mynd yn bell iawn. Gwych. A wedyn Hefin Robinson o Gaerfyrddin ymreiddiol, Ysgol Bro Myrddin, a be ddigwyddodd wedyn? Wel, ath y lawr rhyw wedyn. Es i Brifysgol Aberystwyth wedyn, a wedyn mlaen i'r byd gwaith. Gwych. A fes ti'n gweithio am gyfnod, oedda ti'n sôn wrth ein gynharach mewn fel swyddog blaen tŷ yn Stratford upon Avon, dim llai ar gyfer yr RSI, a hwnna'n brofiad difyr, dwi'n siŵr. Oedd e'n wych, cael gweithio mewn theatr fel yna sy'n cynhyrchu lot o waith, o safon uchel iawn, oedd yna'n brofiad gwych, ie. Ie.
a cael cyfle i wylio lot ohono fo, siwr o fod, yn cael mynd i mewn rhad ag am ddim. Wrth gwrs. A ti'n meddwl, gweld actorion o fri yn dangos i crefft hefyd, oedd yna wych. Ie. Oeddwn ni'n ôl at hynny, a Rhydian titha o Benllyn? O Gaernarfon. O Gaernarfon. Ond ymlaen wedyn i Brifysgol Caerdydd, ia? Ia, na fo. Graddio yng Nghaerdydd wedyn, ac yn neud cwrs masters o fanna, a wedyn nes i'n ffodus wedyn i gael gwaith yn reit fuan fel golygydd sgript yn Pobl y Cwm. Gwych. Fanna dwi wedi bod wedyn. Oeddwn ni'n ôl at hynny, achos mae yna stori ddifyr yn fanna hefyd. A wedyn Gareth o Ynys Môn, ac wedyn mynd i'r Brifysgol ym Mangor a ti dal yno. Be ddigwyddodd? Nhw'n cael gadael i ti fynd? Dwi wedi clymu'n hun at y lle yna. Gen i ddesg yn arwan, felly dyn nhw'n methu cael gwarad o'na i. Eisiau yna yn 2009 a gwneud gradd BA, wedyn cwrs meistr, wedyn y ddoethuriaeth, a wedyn rwan dwi'n dysgu'n yr adran hanes athroniaeth a gwyddorau cymdeithas gan fanylu yn benodol ar athroniaeth a chrefydd, mwy na dim. Gwych. Felly rhwng trio na chi, da ni'n cadw'r ddisgyl yn wastad rhwng Bangor, Aberystwyth a Chaerdydd o ran prifysgolion, a titha Heiddwen wedi graddio o Brifysgol Aberystwyth, wrth gwrs. Wel, falla sy'n ni'n cychwyn jyst drwy sôn chydig bach ynglyn â'r profiad o ennill y Fedal Ddrama. Hefin, ti gafodd y profiad yma gyntaf ohonoch chi gyd. Sut fath o'r brofiad oedd o? A be nath i ti gystadlu? Wel ie, pan enilles i hwnna oedd y trydydd ymgais i fi ar gyfer y gystadleuaeth. Felly oedd e'n neis cael ennill ar ôl trio gymaint o weithiau. Ti'n meddwl be, sa'n cofio pam nes i drio yn y lle cyntaf. Fi'n credu, os fi'n cofio, o'n i jyst eisiau ffansi cael go ar sgwennu drama. Felly, fi'n credu ar gyfer Steddfod Llanelli oedd yn ymgais gyntaf i. A wedyn, a hwnna oedd yn drama gyntaf i, a wedyn, mae gorffen drama yn foment fawr i sgwennwr newydd. A fi'n credu hwnna oedd y pwynt nes i sylweddoli. Mae hwnna'n haws na o'n i'n meddwl. A felly, ges i go ar sgwennu cwpl mwy o ddramau. O'r diwedd ennill yn 2016, ie. Tri chynnig i Gymro. Felly nes ti drio bob blwyddyn 2 blynedd yn ôl nes cipio'r wobr? Do, a des i'n drydydd, wedyn yn ail, a wedyn yn gynta. So, oedd e bron fel bod fi wedi sgwennu fe, oedd e'n lyflu. Waw. A hwnna'n stori wych, dyfal donc. Ie. Ac oedd y beirniadaetha ges ti o ryw fydd i ti, neu oedd ti'n anwybyddu nhw ac yn meddwl bod nhw'n malu awyr a jyst ddim wedi dy ddeall ti? Na, mae cael beirniadaeth yn werth fawr iawn, achos yn unig pam ti'n dechrau fel sgwennwr, sy'n clywed ati os ti'n na, neu ddim, sy'n clywed ati os ti ar y trywydd iawn. Felly mae'r ffaith bod y beirniad sy'n wastad yn bobl sy'n gweithio o fewn y diwydiant Theatr, mae'r ffaith bod nhw'n darllen ac yn rhoi adborth, a rhoi adborth eitha ymarferol o ran sut ti'n gallu gweithio ar dy grefft fel dramodydd. Mae hwnna'n help fawr, ac yn amlwg nath e helpu. Felly gret, achos dyw e ddim yn rhywbeth ti'n cael yn aml, yn y byd theatr, felly mae'r cyfle na i roi dy waith mas na a cael adborth yn werth fawr iawn. Ac yn amlwg mi oedd gen ti, dy ddiddordeb di yn amlwg yn y ddrama, yn myd y ddrama, a chdi wedi mynd i weithio i Stratford ac yn y blaen. Mae'n rhywbeth wedi dyddenu di i roi cais mewn am swydd, yn does? Pan welys di swydd blaen ti'n mynd yn Stratford. Be di o am theatr sydd wedi tanio dy ddychymyg di a wedi golygu bod chdi wedi bod eisiau gwneud y fywoliaeth yn y byd yma? Oedd yn rhywbeth oedd ti'n neud yn yr ysgol? Lle ddechreuodd o? Diwedd ysgol. Fi'n credu i fi, y foment nes i just cwmpo mewn cariad a theatr oedd
yn Theatr y Lyric, Cyfarwyddwr, fel rhan o grŵp Theatr Ieuenctid. Ac o'n i, tua 15, 1 ar 15 falle, yn siei iawn, yn dawel iawn, a cael bod ar lwyfan gyda grŵp o bobl oedd yn mwynhau wneud yr un peth. Just nes i just fwynhau gymaint, ti'n mo? I fi hwnna oedd y foment le fi'n teimlo, nes i ddatblygu fel person mwyaf. A felly, fi'n edrych yn ôl i lwyfan Theatr y Lyric fel y foment nes i wirioneddol meddwl mai theatr yw'r peth o'n i eisiau gwneud am weddill y mywyd i, sydd yn scary, really, ti'n mo? Ond... Mae'n scary iawn yn yr oes yma. Ond mae'n ddifyr bod chdi'n dweud hynna ynglyn â'r effaith gafodd yr weithgaredd yma arna ti fel person ifanc a'r dylanwad cadarnhaol gafodd o arna ti a dy ddatblygiad di yn berson ifanc adeg hynny yn dy arddegau. A Heiddwen, mae hwn yn rhywbeth wyt ti'n weld o ddydd i ddydd, siŵr o fod, yn gweithio mewn ysgol uwchradd efo bobl ifanc, yn gweithio ar dramâu ac yn hybu talent o ddydd i ddydd yn yr ysgol. Does dim rhaid gwerthu rhywun fel ti, siŵr o fod, beth yw gwerth a rhinwedda gwaith theatr a drama. Na, yn bendant, wedi bod yn dysgu drama ys beth i bach dros 20 mlynedd, dwi ddim yn edrych fel ni, cofiwch. Ond to perthynas gyda plant yn yw, chi'n gweld nhw mewn cymeriad, maen nhw'n cael rhyw ryddid o berfformio, yn ytrach na bod nhw eu hunain. Mae mwy a blant o bosib yn teimlo yn straen, mae'r pandemig o fod yn anxious ar blant yn dyddiau yma, lle mewn drama, mae fe'n therapi fod yn gorfod wynebu ofnau mewn cymeriad a llais mewn cymeriad, so mae'n ryddid i gael wrth berfformio, bydden nhw'n cael mewn gwersi lle maen nhw'n gorfod eistedd lawr a dilyn beth sydd ar y bwrdd gwyn. A ydych chi'n meddwl falle unrhyw un yna chi, ydy'r rhyddid yna da ni'n sôn amdano fo? Mae hwnna'n ryddid, da ni'n sôn fan hyn am bobl ifanc wrth gwrs yn cymryd rhan, ond sut mae hwnna wedyn yn trosglwyddo i aelod o'r gynulleidfa? Beth yw'r rhyddid neu beth mae rhywun yn roed yn y theatr i rywun yn y gynulleidfa? Beth yw'r profiad yna? Pwy mor hanfodol ydy'r profiad yna, ydych chi'n meddwl? Bydd ni'n meddwl bod yn eitha allweddol. Yn y cyfnod pan o'n i'n sgrifennu Milwr yn meddwl, oedd hwnna'n agor llygad pan oedd y gynulleidfa yn ymateb. Mae lot fawr bobl lleol wedi dod lawr i Gaerdydd a oedd ymateb lot ohonyn nhw'n gweld yn ddarn eitha heriol. I fi mae hwnna'n bwysig, achos mae'n brofiad, mae fe'n dangos teimladau'r bobl go iawn oedd wrth gefn y drama. A weithiau dyw theatr ddim fod yn gyffyrddus, dyw e ddim fod yn rhywbeth neis chi'n mynd dachu a anghofio amdano fe. Weithiau mae fod yn eitha exposing yn agor chi lan ac yn digo mewn i'r tywyllwch i weld beth sydd o dan o fe. So i fi, oedd hwnna'n brofiad mowr, ac os dysgus i rhywbeth, hwnna oedd y peth mwyaf, fi'n siŵr. Achos mae siŵr bod yna bobl yn, petai rhywun yn gofyn wrth gwrs i gynulleidfa be maen nhw isio, bydde rhywun yn falle'n dweud comedi neu ysgafnder, ond yn aml iawn mae yna rhyw ddaioni neu mae yna rhyw ryddhad yn dod o wylio bob math ar ffurfiau o ddrama, bob math o gynnwys am hynny. A hefyd oedd y ddrama di ddim yn ddrama hawdd i'w gwylio bob amser chwaith yna goedd. Be oedd yr ysbrydoliaeth i ti? Lle dechreuodd y ddrama honno i ti? Ti'n be, mae mor bell i ffwrdd. Sa'n cyfo le dechreuodd e, ond y tro bwynt i fi oedd, a fi wedi siarad am hyn o blaen, ynglyn â colli mam, a mae marwolaeth rhywun agos i ti'n cael effaith mor fawr ar dy fywyd i, ti'n modd? A felly, hwnna oedd y foment le, oedd y estron yn bodoli cyn hwnna, a wedyn oedd yna brec, a wedyn pam ddes i nôl at estron, oedd e'n teimlo fel, hwn yw'r stori sy'n angen dweud. A felly, oedd e bron fel rhyw fath o ffordd o fynegu sut o'n i'n teimlo ar y pryd. A fel mae Heiddwen yn gweud, mae'r ffordd mae cynulleidfa wedyn yn ymateb i hwnna yn mor bwysig. A'r ffaith bod bobl wedi cysylltu â fi ar ôl gweld y ddrama ac
ac yn basically agor I calon, ac yn siarad â rhywun, o'n nhw byth wedi cwrdd o'r blaen, a rhannu profiad tebyg ynglyn â colli neu galar, a'r ffaith bod drama wedi gallu dod hwnna mas mewn rhywun, a bod estron wedi wneud I bobl deimlo bod nhw ddim ar I ben eu hunain. Na beth oedd lot o bobl yn gweud pan maen nhw'n cysylltu, oedd diolch am fynegu rhywbeth fi wedi bod yn teimlo hefyd, neu rhywbeth fi ys I trwyddo. A hwnna mor bwysig, ac o'n I mor chuffed pan mae pobl yn cysylltu, achos ti ddim yn meddwl bod unrhyw un yn mynd I ymateb mewn unrhyw ffordd positif I dy waith ti, ond pan mae'n digwydd, mae'n lyflu. Ac yn amlwg oedd ti wedi dewis testyn, oedd yn bwysig I ti ddelio ag oedd yn teimlo'n cathartic I ti mewn ffordd, fel ti'n dweud. O ran yr dramau eraill, y dramau llai llwyddiannus mewn dyfynodau, oedd rheini am bethau oedd falle ddim mor bwysig I ti wrth edrych yn ôl falle? Wyt ti'n meddwl falle bod y ddrama yma wedi llwyddo mewn dyfynodau, oherwydd bod ti wedi dod o'r galon? Ydy hwnna'n bwysig I ddramodydd? Fi'n credu bod maen nhw wastad yn gweud, be maen nhw'n gweud, write what you know, a mae yna elfen o hwnna, fi'n credu, mae mor ddefnyddiol I ddefnyddio, profiadau personol, achos mae'n hollol genuine, does na ddim byd ffals amdano fe, mae'n dod o dy brofiadau di, a felly fi'n credu oedd hwnna'n amlwg yn estron, fi'n credu oedd y dramau eraill yn, bod nhw'n delio stwff o'n i'n teimlo'n gryf amdano nhw, oedd ddim mor bersonol, ac mewn ffordd fi'n credu estron oedd y ddrama mwyaf aniben o'r tri, ond fi'n credu o ganlyniad i'r ffaith mod I mewn lle aniben ar y pryd, a fi'n credu oedd yna amlwg rhywbeth yn hwnna, oedd yn cyndio, falle, sa'n gwybod. Mewn ffordd, falle, beth sydd yn gwneud drama yn fwy llwyddiannus ydy bod yna galon yn curo yna yn rhywle, yn ytrach na bod yna, mae angen dechrau canol a diwedd, neu mae angen rhyw ffurf, mae angen rhywbeth mewn ffordd sydd yn helpu'r gynulleidfa ar y siwrna yma, ond enaid y ddrama, calon y ddrama, mae siwr sydd yn bwysig, ynddo? A be oedd Rhydian, beth oedd tasa ti'n gorfod ffeindio beth oedd calon dy ddrama di, X, beth ti'n meddwl oedd Be oedd yr ysbrydoliaeth I ti? Achos wrth gwrs, oedd dy ddrama di wedi cael ei gosod yn y dyfodol, ac oedd hi'n ddrama wleidyddol iawn. Be nath dysgogi di sgwennu, ti'n meddwl? Ie, dyna sy'n rhyfedd, dweud gwir, achos dwi'n meddwl bod fi erioed wedi bod yn berson gwleidyddol iawn, ac mellai dyna nath syni fi fwyaf, mae dyna'r ddrama ddoth allan ar y pwynt yna. Dwi'n meddwl ni wedi gweld lot o bobl yn dadla ar Twitter a falle dros ac yn erbyn annibyniaeth I Gymru, neu mellai bod aros fo rhan o Brydain yn rhoi Cymru mewn lle cryfach. A dwi'n gweld y ffrio yna wedyn rhwng bobl ar Twitter yn codi ac o'n i'n trio dychmygu yn y pen draw be fysa gallu bod pen rhywbeth felly hen blynyddoedd I ddod lle, ac ysdi bobl yn cymryd pethau I dwylo hunan yn hytrach na just ffrio dros y we lle. Felly mae'r cymeriadau yn mynd ati dydy I fel rhyw fath o ymosodiad terfysgol yn y pen draw. Felly bendant, dwi'n gweld bod fi yn debygol o fynd lawr y trywydd yna o gwbl. Felly dyna nath yn syni fi bod fi wedi mynd ar ôl rhywbeth mor ffantasiol, mor dychmygol yn y dyfodol lle. A dyna dwi'n meddwl o'r her, dweud y gwir, oedd trio dychmygu y byd yma lle mae'r cymeriadau yn byw yn y dyfodol, a dal I trio ffeindio'r galon wedyn o fewn y cymeriadau yna. Ie, dwi'n cofio ni'n cael chydig o sgyrsiau yn fuan ar ôl yr Eisteddfod pan enillys di ynglyn â'r gwaith, ac oedden nhw'n ymwneud â yr her o sgrifennu drama wedi gosod yn y dyfodol, achos mae'n haws I ni osod drama mewn un y presennol, lle da ni'n gwybod efo beth da ni'n delio, da ni'n nabod y cyd-destun, da ni'n gorfod creu y cyd-destun, mae'r cyd-destun yna I ni, ond oedd ti'n gorfod creu cyd-destun I dy ddrama ditha hefyd, lle ddechmygu bod hwnna'n her. Rhai pethau oedd ti'n
yn gorfod rhyw fath o ddychmygu'n rhesymegol y gallen ni fod wedi cyrraedd fan hyn ymhen chydig blynyddoedd. Atgoffa ni pa flwyddyn mae'r ddrama wedi cael ei gosod? 2032. Felly, dwi'n cofio, o'n i ffodus iawn efo gweithio efo Sarah Bickerton, a dwi'n cofio ni dau yn trio creu rhyw fath o timeline rhwng rwan a hynny. Ac bron, bob blwyddyn, oeddwn ni'n gorfod ti'n meddwl bod yna rhyw ddigwyddiad neu rhywbeth yn digwydd bob blwyddyn a gweithio allan lle fysa Cymru bob degawd lle. Ac dwi'n cofio mewn un drafft oedd yna fersiwn lle oedd yna rhyw fath o pandemig. Dwi'n gwir, di bod yn y cymamsar. Nath hwnna ddim aros i mewn. Waw, hwnna gamgymeriad. Hollol, ond oedd yna waith ymchwil, dwi'n gwir, a trio siarad efo gwahanol bobl a gwrando ar arbenigwyr gwahanol yn trio rhagweld y dyfodol lle. A sut mae pethau mynd i fynd, ydyn yn diwedd trio setlo'r un fersiwn o be allith yr 20 mlynedd nesaf fod lle. Ag i ti, Gareth, be oedd y profiad i ti o sgrifennu dy ddrama di a dar papur, pan is di ati i sgrifennu drama ar gyfer y cystadleuaeth yma? Oedd ti wedi cystadlu o'r blaen yn y cystadleuaeth? O'n i wedi unwaith o'r blaen, lly. A di cael beiriadaeth adeiladol, felly, o lle o'n i'n gwerthfawrogi'n yn arw hynna, lly, de. Pa un o'r diawliad yma ddaru dy guro di y flwyddyn honno ta? Dwi'n yn cofio ddeu gwir, nad oedd o cyn, dwi'n meddwl, oedd o just cyn 2015, dwi'n meddwl oedd hi. O, reit, oce. Felly na, sgynna i ddim drwg deimlad at y tri yma o gwbl, de. Ond argian oedd y sgript yn ofnadwy. Hwna'n eisiau wy sobor. Ond oedd y beirniaid yn garedig efo chdi ta? O, rhy garedig o swbath. Oedd hi'n trio bod yn... Oedd hi'n ofnadwy, oedd eitha rhyw fersiwn rhad o Beckett mewn ffordd. A wedyn yn siŵr o Beckett yn troi ni fed, so yn gwybod y ffasiwn rwtch wedi cael ei sgwennu a rhyw gari dym o ganol berfyddion yn Ysmôn yn mintro cystadlu, lle de. Wel, rhyw gari dym o rwla, oedd Beckett hefyd siŵr o fod. Mae pawb yn dysgu grefft rwysyd neu gilydd, yn dydi? O ia, diwcs, ond ia, o ran adar papur, lle, rhyfedd ddigon, oedd y syniad wedi bod gynnau rhyw 2-3 blynedd cyn i mi ddechrau sgwennu, lle. Wedyn, oedd wedi bod yn rhyw gyniwair lot yn troi yn y meddwl, lle. Ac wedyn, o'n i'n meddwl, oedd yr dyddiad cau yn dod yn mis Ebrill, lle. Wedyn, na i roi cynnig arni, wedyn, mis Mawrth oedd hi, nes i rhoi mhen lawr a sgwennu, gadael i bob dim ddod allan, lle. Ac wedyn i hanfon i fel yna, mewn ffordd, mi nes i drafftio rhyw ddwy waith neu 2, lle wedyn i hanfon i'r cystadleuaeth. Ac o'n isio cystadlu'r flwyddyn yna newedig, achos o'n 3 beirniad o gen i barch mawr atyn nhw. O'n i wir yn parchu Branwen, Bethan a Gethin, ac o'n i'n meddwl, sa'n wych cael i sylwada nhw hyd yn oed tasa'r ddrama ddim yn fuddugol. Sa'n wych cael i beiriadaeth nhw, lle de. A rwysyd neu gilydd, oedden nhw'n ffeind iawn. Gwych. Ac be ddigwyddodd wedyn ta mewn ffordd, achos oeddech chdi'n dweud oeddech chdi falle di cyrraedd trydydd drafft, erbyn y pwynt lle rosti'r ddrama i mewn, ond fel mae pobl eraill wedi dweud, dydy drama ddim yn ddigwyddiad ond yn hytrach, mae drama yn broses, a mewn ffordd mae drama yn dal yn fyw, wel, nid just nes bod y llen yn codi ar y noson agoriadol, ond nes bod y gair ola yn cael ei yngan ar y perfformiad ola bron, hynny di mae yna rhywbeth yn organig ac yn dal i dyfu ynglyn â drama o'i hanfod o gymharu efallai cyfryngau eraill, ond sut broses fuodd i ti wedyn oddi ar ennill y fedal? O'n broses difyr eithriadol, cael datblygu a ail-edrych ar y gwaith efo golwg ffres mewn ffordd, di gadael rhyw chydig fisoedd o fwlch felly, de. Ac wedi cael mewnbwn gen y Theatr Gen, o'n i'n gweithio efo Sarah Bickett a wedyn efo Branwen Davies, de. Ac oedd hi'n ddifyr cael trafod a
ac ail-edrych ar ei bethau, meddwl, ydy hynna'n gweithio, ella ddim gweith, a meddwl, o, dyma pam na ni'n neud mwy o hyn, lle de. Ac oedd ddifyr, dyna dwi'n mwynhau dwi wedi mwynhau yn ar am y broses ydy, fel chdi dweud, yr syniad bod o'n yn dorfol bron, mae yna gymuned efo theatr yn wahanol i ddydwn i'n nofal, neu rhywbeth arall, neu gerdd felly, lle ydych chi ar eich pen eich hun yn fwy na dim, de. Dwi'n bod fod yna olygyddion a balli, ond dwi'n bod mae'r profiad a'r broses yma wedi bod yn ddifyr a mor addysgiadol hefyd. Dwi wedi dysgu cryn dipyn a wedi bod yn wych iawn. Ond mae'n siŵr o fod yn her fyd ydy Heiddwen sgedres y ti, achos mae gen ti dipyn o brofiad, wrth gwrs wyt ti wedi cyhoeddi nofela a straeon byrion, a efo 2 gyfrol wedi cyhoeddi'n eitha diweddar yn do. Ac be dio i ti'n meddwl o ran y gwahaniaeth yma? Oes yna elfen rhwystredig hefyd, i fod yn onest, i rywun sydd falle wedi sgrifennu yn ei gell, fel mae Gareth yn dweud, falle rhywfaint o fewnbwn gan olygyddion, ond mae'n siŵr bod o ddim byd i gymharu ar broses greadigol dorfol yma gyda theatr mewn ffordd. Na, mae'n hollol wahanol. Na, pan chi'n sgwennu nofel neu cyfres o straeon byrion, mae'n bosib bod e wedi bod ar y gweill ers pyn bach, a chi'n sgwennu fe, mae'r golygydd yn gweud, good, a mae fe mas. Pan chi'n sgwennu drama, neu pan sgwennu drama, oedd e fel, cyllell fan hyn a cyllell fan co, lot o sisiwrn, a bwtso bethyn o'r digili, a hyd yn oed rhyw 2-3 wythnos cyn bod ar y llwyfan, oedd lot o bethau yn cael chop, a oedd e'n eitha creithiog ar y degau, a fi'n cofio dy gytret y mam o gael beth hwfan fi'n neud, a ddim o beth iawn ma'n fi sgwennu nesaf. So oedd e'n fater o droi'r cwbl lot drosto, beth sy'n ôl i siarad ar bachan oedd wedi ysbrydoli fe yn y lle cyntaf. Oedd e'n teimlo i raddau fyd erbyn cyfnod paratoi, cyfnod ymarfer, bod e'n dipyn bach o'r ras. Pan chi'n perfformio a paratoi plant ar gyfer pethau yn yr ysgol, chi'n dieddol o gael o leia 8 wythnos, a oedd hwn bron a bod yn beth oedd e, 4 wythnos, ac erbyn bod actually ar ei dradd oedd e'n debycach i bythefnos cyn bod ar y llwyfan. So oedd yna bits ohono fe chi'n teimlo fel, oh god, mae'n teimlo fel cyflwyniad dramatig gone wrong, neu heb cael lot o shein arno fe. Mae'n wedi bod yn brofiad, fel rhywun sy'n dysgu tygau lefel A, mae'n handi, mae copi o'r perfformiad da ni, a ni'n watcho fe gyda'r plant sydd ddim yn mynd i'r theatr yn aml, a mae'n ddiddorol i weld y pethau chi wedi joio, chi'n meddwl, gosh, hwnna wedi gweithio, a mae yna chunks ohono fe, fi'n dioddol o weithio'r plant ysgol fel, dim fel awn i wedi gweld, okay, just talk amongst yourselves, mae'r part nesa'n good, mae'r part yn dodgy, ond mae'r diweddglo good. So, dde bach fel na. Mae hwnna'n her, wel, lle ddychmygu bod hwnna'n her. Wel, pan maen nhw'n dod i sgrifennu adolygiadau, obviously, maen nhw'n hoff iawn ohona i fel athrawes, maen nhw'n blant hyfryd, ond chi'n dioddol o weid eich barn, a mae'n rhaid nhw wedi barn, ond wrth edrych arno fe'n wrthrychol blynydde ar ôl iddo fe fod ar y llwyfan, a mynd trwy'r broses, a dymas ben draw, bydde fe wedi elwa o bosib o gael amser i eistedd na i fwrw ffrwyth. Mae'r cystadleuaeth i'r raddau yn eitha fast, mae popeth yn dod i ben, mae yna gyfnod o ail sgrifennu os, a mae yna gyfnod o berfformio ag ymarfer a mae ar y llwyfan, flash. So mae fel popeth, fi'n siŵr byddech chi'n mynd nôl at unrhyw nofel wedi sgrifennu ac edrych arni to mewn 4-5 mlynedd bydden ni'n neud yn wahanol. So mae'r un peth yn broses, jyst bod hi'n fwy agored, mae mwy o fusau yn y pair, mae lot fawr o bethau chi'n goffod jyst meddwl, falle bod yn deall mwy na fi, sy'n anodd o fi gredu ar y degau, os neb yn deall mwy na fi, ond hei-ho, oedd hi'n broses. So na, oedd hi'n brofiad gwerthfawr, oedd hi'n ddiddorol i fod yn athrawes ac yn eto yn disgybl, oedd hwn yn wers yn ei hunan. A oedd hi'n sgwennu to, siŵr o fod. Mae'n brofiad, mae popeth mewn bywyd sydd yn brofiad yn wers gwerthfawr i'w chael. Gwych. A hefyd i ti tho, oedd hi ar llyfannau y ddrama di, wyt ti wedi mynd ati wedyn i sgwennu dramau oedd hi ar hynny? Be di dy brofiad di wedi bod oedd hi ar hynny? Ers estron, ti'n meddwl be, fi wedi bod yn sgwennu non-stop, sydd yn gret, ti'n meddwl.
oedd estron yn bwynt dechrau really pwysig i fi fel dramodydd. Felly, fi wedi bod yn sgwennu pob math o bethau sydd yn neis, ti'n gwybod? A ti'n sgwennu yn y ddwy iaith? Ti'n sgwennu yn Saesneg ac yn Gymraeg, ynddo ti? Ydw. I fod yn onest, na i sgwennu be bynnag, le mae'r arian. Felly, yn ddiweddar fi wedi sgwennu mwy yn Saesneg, achos mae yna mwy arian yn Saesneg, a fi'n gyfo talu rent. Ond, mae'n bwysig iawn bod fi'n cael cydbwysig o sgwennu stwff Cymraeg, stwff Saesneg, a stwff sydd yn fluid o ran iaith hefyd, sydd yn gret, a arbrofi gyda BSL a ffyrdd eraill o cyfathrebu hefyd, felly, Mae hwnna'n swnio'n ddifyr. Be ti wedi bod, sut fath o arbrofi ti wedi gwneud efo BSL, British Sign Language? Deithon ni chydig bach am y prosiect? Fi o'n i'n gweithio... Os ti'n cael? Ydw, gret. Fi wedi gweithio llynedd a fi dal yn gweithio gyda nhw nawr. Cwmni Theatr Hijinks sydd yn Caerdydd. Fi o'n i'n gweithio ar sioe Nadolig ar gyfer y grŵp cymunedol. Felly, o fewn y grŵp, oedd yna bobl gyda pob fath o cryfderau gwahanol. Ac fel rhan o hwnna, oedd y BSL, British Sign Language, yn gorfod bod yn rhan o'r darn o theatr, o'r dechrau. A felly, ti'n trio ffindo'r ffordd o gael y ffordd ma o gyfathrebu. Dwi ddim yn ofnadw gyfarwydd o fe. Dysgu sut i dod â hwnna mewn i'r ddrama mewn ffordd sydd yn naturiol ac yn glir i'r bobl sydd yn defnyddio'r iaith yna, fel cynulleidfa. Oedd yn gret. I fi, unrhyw beth sy'n wneud y darn o theatr yn mwy agored i fwy o bobl, mae hwnna'n gret. Chos na beth yw theatr. A fyddwn ni'n gweithio arno fe, a fi'n gweithio gyda nhw nawr ar hyn o bryd. O'n i fod wneud sioe Nadolig eto leni, ond wrth gwrs, mae pethau wedi... Ond fi'n dal i weithio gyda nhw, a fyddai wedi dysgu ers llynedd, a dwi nawr yn gallu mynd at y gwaith mewn ffordd gwahanol leni, achos bod da fi mwy o ymwybyddiaeth. Sy'n gret. Rhydian, wyt ti oddi ar ennill y Fedal Ddrama ac oddi ar llwyfannu ddrama yn Llanrwst flwyddyn dwytha. Ti wedi cael profiadau difyr sydd ddim falla yn ymwneud yn uniongyrchol a gwaith. Deithon ni chydig bach beth sydd wedi bod yn digwydd yn dy fywyd ti yn ystod y flwyddyn dwytha? Gen i plan yn ei le, wsos ar ôl Steddfod llynedd, os oes o pethau ddim yn wael, oedd gen i docyn bryn bynnag i fynd ar awyren i Columbia. O'n i, so os o pobl ddim wedi mwynhau'r ddrama, so nhw'n wedi gallu ddod ar ôl i gwynod. Mae'n bach yn extreme. Yndi, ella bod o, ond na, dwi wedi bod i gonffodus i fod ffwrdd am rhan fwyaf o'r flwyddyn dwytha yma yn teithio y byd, lly. Dechrau yn Ne America, wedyn fi yn ei draw, Australia, Seland Newydd, a wedyn erbyn i ni gyrraedd Asia tua mis Mawrth, gafon ni bod angen i bob sy'n teithio drio dod nôl adra achos yr coronavirus. So, ers hynny, dwi bod nôl yng Nghaerdydd, lly, ond oedd yn ei ffodus iawn i gael 7 mis o deithio fel ag dwi'n meddwl bod teithio yn rhywbeth sydd jyst yn agor dy feddwl di, ag mae yna gymaint o syniadau sydd wedi dod o hynna, mae jyst dewis o syniadau iawn i sgwennu amdano nhw. Mae yna rhywbeth o pressure cyn mynd, a pob yn gofyn, beth ti'n mynd i sgwennu ar ôl dod yn ôl o deithio, lly, ond jyst gadael efo gyd setlo ar ôl dod nôl, dwi'n meddwl, reit, be oedd y pethau difyrra ddigwyddodd, a lle mae yna sefyllfaoedd dramatig difyr, ac mae yna digon ohonyn nhw, de. Falla dawn na rhywbeth i ti yn nghanol y nos rhywbryd, a hwnna dwi eisiau sgwennu amdano fo. Ond mae gen ti lyfr nodiadau helaeth, bod o'n lyfr nodiadau rhithiol neu real? Oes, drym. Gyd fyny fama ella ar hyn o bryd. Un jumble mawr, ond rhywddydd. Ond felly oedd ti ar gyfnod sabothol o bobl o cwm, ia? Ia, na fo. Ar ddyn mynd yn dôl ar ryw bwynt, mae'n siŵr?
Mynd yn ôl, mis yma wan, nôl i gwmderi. Edrych ymlaen i weld sut fydd y cwm a sut fydd y trigolion wedi dod trwy'r pandemig yma lle. Pan wyt ti'n gweithio yn bobl y cwm, wyt ti ddim yn sgwennu sgriptiau dy hun mewn ffordd, wyt ti'n edrych ar yn golygu sgriptiau mae bobl eraill wedi sgwennu, ti'n mynd sgwennu penodau dy hun, felly? Na, dwi'n mynd sgwennu fy hun, golygu a gweithio efo'r awduron sydd gennym ni ar y gyfres lle. A dyna'n ddifyr, dweud gwir am weithio efo Sarah Pickerton o ran hynny, bod oedd y rôl i, dweud gwir, wedi cael ei refersio lle, so hi wedyn oedd yn rhoi nodiadau iddo fi a gofyn cwestiynau i fi o'r sgript, ac oedd o'n rhaid difyr bod yr ochr arall y bwrdd, dweud gwir de. Ti'n meddwl bod i di'n gofyn cwestiynau i awduron, gwahanol i awduron pobl y cwm o ganlyniad? Ti di dwy'n rhai o'i thrics hi? So be, oedd gen i trics rhaid da, chwarae teg, wneud i fi feddwl, de, hwnna dipyn o waith feddwl ar ôl cyfarfod efo Sarah, so, dwi'n ddim, lle rhaid fi ofyn di am un nodiadau hi. Ac pryd allwn ni ddisgwyl gweld trigolion cwmderi nôl ar yn sgrin i, ti'n meddwl? Wel, yn gobeithio yn fuan, de, mae'n gyfnod heriol, dwi'n siŵr bod yna gymaint o waith yn mynd mlaen tu ôl y llen i trio gael y gyfres yn ôl ar y sgrin mor fuan a phosib, ond fel yn y theatr, mae byd ffilmio hefyd yn mynd trwy gyfnod anodd iawn ac efo social distancing a bob dim fel yma, mae'n reit anodd cael actorion ar set i ffilmio, ond dwi'n ffyddiog bod yna lot o waith da mynd ymlaen i drio cael pobl y cwm yn ôl. Oes na ti'n gallu reid y gath allan o'r cwd i byn bach i ni? Da ni'n di weld cyfres o fonologa a la The Archers yn cwmderi a penodau wedi cael ei rhoi yn neilltuol un cymeriad yn unig. Dwi'n gwybod, dwi'n reit intrig fy hun i fynd yn ôl i'r gwaith a gweld be fydd y broses lle a sut fydd i. Dwi'n gwybod fyna cwpl o dramau sebon eraill wedi ail ddechrau, ond dwi'n siŵr bod Coronation Street yn ôl o falle, ond dwi'n meddwl, pan fydd yr amser yn iawn, fydd pobl y cwm yn ôl, ac dwi'n siŵr, fydd o'n gret. Yn gobeithio fydd yr actorion ddim i gyd yn gwisgo masgia, fel bod ni'n gallu gweld rhywfaint o wynebau nhw. It's all in the eyes, dear, it's all in the eyes. O gwych. A be wyt ti wedi bod yn neud ers blwyddyn Gareth ar wahân i ddatblygiad ar papur, os na ryw ddrama arall ar y gweill gen ti? Dwi wedi gwneud chydig o waith comisiwn, sgwennu monologa yn benna, ac yn ddiweddar, dwi wrthi'n gweithio'r nofel arall wan, felly mae yna ryw syniad gen i am ddrama bosib yn ryw gyniwair, ond dwi'n bod dim yn teimlo'n digon parod eto, jyst gadael i fod am chydig a wedyn gweld byddaw pan fydd hi'n barod, gobeithio. Gwych. Ac mae'n job weithio meddwl siwr o fod fel rhywun sydd yn sgwennu mewn mwy nag un cyfrwng. Lle mae'r syniad yma fod i fynd? Ydy hon yn ddrama, ydy hon yn nofel, ydy hon yn drama radio, ydy hon yn sgript deledu? Heiddwen, mae'n siŵr bod chdi'n cael y meddyliau yma pan mae yna rhyw syniad yn dod i ti. Lle mae hon i fod i fynd? Sut mae rhywun yn penderfynu? Mae'n dechrau fel monolog, weithiau mae'n mynd yn nofel o'r fonolog, y syniad cychwynnol na, a weithiau mae'n mynd yn ddrama. Tueddiad yw, mae nofelau cael ei gyhoeddi, mae dramau ddim, so hynny bai bod yna lwyfan iddyn nhw i raddau, bydden nhw ddim yn cael ei gweld neu gwerthfawrogi, so mae hynna i raddau yn gweithio chi'n gwmwys bod eisiau talu bils a bod eisiau sgwennu rhywbeth sy'n mynd i gael cynulleidfa. Na, ar hyn o bryd, dwi ddim wedi sgwennu dim byd, so mae'r cyfnod wedi bod yn eitha diddorol a tawel, achos gan amla mae wastad ras, a mae rhedeg o un man i'r llall a trial neu popeth, a nawr mae wedi bod yn fater o pyd o wneud dim byd, sydd yn hollol wahanol i'r arfer i fi. Da ni wedi cyffwrdd chydig ar y ffaith bod o'n gyfnod heriol ar hyn o bryd. Hefin, sut wyt ti wedi ymateb i'r her Covid? Wyt ti wedi bod yn gynhyrchiol, neu wyt ti wedi cael awr? Wyt ti wedi ffeindio fo'n anodd i gael ysbrydoliaeth yn y cyfnod yma, neu ydy'r syniadau wedi llifo?
Fi wedi bod yn cysgu. Na. I fod yn onest, fi wedi bod yn lwcus. O da fi cwpl o job sgwenni'n dod mewn i'r cyfnod yma. A felly, na un peth amdano ni'r sgwenwyr yw ni dal yn gallu sgwennu achos ni'n neud adre ta beth. Felly, fi wedi bod yn lwcus. Mae'r ffaith bod fi wedi arwyddo contract a bod rhywun yn disgwyl gwaith yn fy ngorfodi i fod yn greadigol, really. Does ddim siwr beth ac writer's block pam mae yna deadline, ti'n mo? So, so fi wedi bod yn oreit. Fi'n credu fel pawb, fi wedi cael adegau le fi sa eisiau gwneud un byd, ond ester y soffa a byta cacs a gwylio Netflix. Ond, ti'n cael dynodau da, dynodau ddim mor dda. Fel pawb fi'n credu, a just... ti just yn goffod edrych ar ôl dy hunan, edrych ar ôl y bobl sydd yn sydd yn agos i ti. A just, take it as it comes, Ie. Wel, oes na, fel artistiaid, ydych chi'n meddwl fydd y gwaith yma, fydd y profiad yma, Covid yma, yn dod i mewn i'ch gwaith chi mewn rhyw ffordd neu gilydd? Ydych chi'n rhagweld y byddwch chi'n sgwennu am Covid, neu'n sgwennu am gymeriadau bydd wedi byw trwy Covid, neu ydych chi'n mynd i anwybyddu fo'n llwyr? Be ydych chi'n meddwl? Gareth, be amdana chdi yw ti'n meddwl bydd y cyfnod yma'n cael ei adlewyrchu'n dy waith ti rwysyd neu gilydd? Dwi'n ni'n ella o ran yn thematig, o ran hynna, ond dwi'n meddwl mae'n rhan fach o'n sgwennu fi lle dwi'n mwynhau just cael dianc y dingid i ryw fyd arall neu ryw sefyllfa arall, felly, a mynd at ryw gymeriadau gwahanol, felly, erbyn hyn, dwi'n teimlo mod i wedi cael yn llethu gan y Covid bron, fel mod i'n isio sgwennu amdano fo i ryw raddau, felly, ond o diwgs dwi'n ni'n bosib yn y dyfodol, ella, yna ryw rica o syniad yn dŵad o'r rwla, a fyddai'n trio sgwennu o, felly, ond ond rhan fi'n hun wan, dwi'n meddwl felly yn fwriadol felly, de. A be amdana chdi, Heiddwen, o ran dy ryddiaeth di neu o ran drama, di o'n amhosib osgoi Covid, neu di o'n gwbl bosib i osgoi Covid? Mae'n siŵr ddawe mewn rhywle. Mwy na dim, fi'n credu, mae lot o bethau wedi sgrifennu, wedi bod yn eitha tywyll, ac yn y cyfnod hyn wedi teimlo fel yna. Ac felly pethau wedi bod yn wylo amdano, pethau ysgafn, comedi, wedi bod yn rhywbeth, a gobeith, rhywbeth sydd yn fan gwyn man raw. So falle fel rhywun sy'n sgrifennu, mae hynna byddai'n gwneud mwy na chwilo am ddyfnder a diwch, achos ar y degau mae pethau'n mynd yn nos, a yr unig beth chi mae'n clywed wedyn yw rhywbeth cysyrus. Dim rhywbeth sydd yn dio fe ac yn hala pobl i'w fideo, achos y ffordd o reoli pobl i'w hala nhw i ofan a gofidio, a mae hwnnw wedi cael ei wario mas 100,000 o weithiau ar y newyddion o ddydd i ddydd. Felly, rhywbeth i'r gwrthwyneb, hynny yw, the law of attraction, maen nhw'n gweithio i, os chi moyn rhywbeth perffaith, heddychlon, wel, credwch gnewch a fe ddawe. So falle mae hynny fyddai'n gwneud. Gwych. Edrych ymlaen i gweld ti, beth bynnag fydd hi, nofel neu stori fer neu ddrama. A be amdana ti, Rhydian, wyt ti'n cael cyfle i ti'n meddwl y geid i gyfle i sgwennu? Unwaith y bydd ti'n nôl yn bobl o cwm, ta bydd hi'n pen lawr ac olygu gwaith pobl eraill? Be di'r opus nesaf mynd i fod i ti'n rhagweld? Dweud y gwir, dwi'n edrych ymlaen i fynd yn ôl i olygu ar hyn o bryd ac gael gweithio ar sgript eraill yn enwedig mewn cyfnod mor heriol lle gweld beth i'r her o ran hynny, ond mae dal wastad rhywbeth yn mynd i fod yn trio ffurfio, mae'n siŵr o fod, ryw syniadau, bob yna hyn, a lle byna gai amser, lle trio sgwennu rhywbeth fach, ond dwi'n meddwl ar hyn o bryd, dwi'n ar ôl blwyddyn i ffwrdd, dwi'n edrych ymlaen i gael mynd yn ôl, gweithio efo awduron profiadol eraill a dal i ddysgu cyn sgwennu beth newydd eto. A mae'n gyfnod anodd i ni gyd, i rai o'na ni sydd yn trio cael rhyw fath o leini yn y cyfnod yma, ac trio cael rhyw fath o torri rhyw fath o lwybr tua'r dyfodol, achos mae'n oddyrus ar y theatr ar hyn o bryd, wrth gwrs, gan bod ni yn amlwg ddim yn gallu llwyfannu gwaith ar hyn o bryd, mae'r theatra'n llythrenol ar gau, ac pan fydden nhw'n agor,
fydd pawb yn gorfod bod 2 fetr ar wahân, ac felly mae hwnna'n anodd ar lwyfan, yn ogystal ag yn y gynulleidfa wrth gwrs. Ond ar wahân i'r pethau ymarferol, oes gen un o'na chi air o gyngor i rywun fel fi sy'n rhedeg cwmni theatr, neu unrhyw un sy'n gweithio yn y theatr, oes na, beth yw'r ffordd ymlaen, beth yw'r peth y dylen ni wneud, da chi'n meddwl, yn y theatr? Os yw rhywbeth wedi crafu dwi'n erfyn yna chi, helpwch ni. Be di'r cyngor, da chi'n meddwl? Lle da ni angen mynd o fan hyn? Fydden ni'n hoffi gweld y theatr yn gadael y theatr. Hynny yw bod y gwaith bod ni'n llai dibynnol ar yr adeiladau, a felly bod ni'n gweld hwn a'r ffaith bod ni'n methu bod yn yr adeiladau mewn ffordd comisiynol esgus i felly fynd ar gwaith i lefydd gwahanol a mynd ar gwaith at y gynulleidfa yn hytrach na disgwyl iddyn nhw ddod i'r adeiladau dosbarth canol yma. Felly fi'n hoffi'r, mae lot o bobl wedi dweud yn ynglyn â'r ffaith bod theatr is not a building. Fi'n credu fydden ni'n hoffi gweld hwn fel esgus i wthio mas o'r 4 wal y theatr a creu celf a stwff cyffroes mewn llefydd newydd a llefydd sy'n mwy agored a mwy mwy accessible i bawb, really, Gwneud troi'r cyfnod yma yn gyfle falle i arbrofi ac i chwilio ffyrdd newydd o gyflwyno theatr. Oes na rhywun arall efo syniad arall? Mae gen i lyfr nodiadau am hynny. A rhoi'r beth mwy positif, gobeithiol, dyfodol sydd yn llawn potensial yn hytrach na gofid a meddwl y gweitha o ddynoliaeth, hynny yw dangos i'r gorau, hynny yw, mae yna ddigon o bethau sydd yn cadw pobl yn gaeth i'w cartrefi, so rhowch y gwrthwyneb, rhowch yr un sy'n tu ôl chi fyna nawr, awyr las. Wel, llun rhithiol mae gen i ofn ydi hwn hefyd, mae o'n olygfa real iawn i si dynnu fo'n nghamera wrth fynd am dro dwrnod o blaen, ac ani mewn sy'n i reid o tu ôl i mi i roed, falle, argraff o dywydd braf tua'r gorwel, falle. Gareth, Rhydian, dwi'n dal yn disgwyl am eich atebion chi, ond mae croeso chi sgwennu mewn os nad oes gennych chi ateb parod os byddwch chi wedi meddwl am ffordd ymlaen. Be di'r her neu be di'r cyfle sydd o'n blaen ni, falle? Dwi'n gwybod, dwi'n licio'r ffyrdd mae dramau wedi cael ei dangos rwan ar sgrin a bod yna ffordd i gynulleidfa ehangach gallu mynd i wylio dramau fel mae'r Theatr Genedlaethol yn gwneud yn rhyddhau dramau i gwylio ar-lein, lle. Alla bod hwnna'n rhywbeth sydd mynd i helpu creu cynulleidfa newydd, achos mae pob adra mewn cyfnod fel hyn, mae pob yn gwylio'r teledu ac mae pob jyst eisiau gwylio Netflix neu ffilmiau neu be bynnag rhywbeth i ddianc. Felly mae'n gyfle i rywun sydd ddim fel arfer allan mynd i'r theatr i gael gwylio rhywbeth o'r theatr a sylweddoli. Alla bod yna rhywbeth fanna i fi hefyd, lle. Mae yna ddigon o gynnwys iaith Saesneg, wrth gwrs, ar y platfforma yma, falle bod yn her i ni, falle i ddyblu a threblu'r hyn sy'n cael ei gynnig yn Gymraeg, falle, achos fel pob cyfrwng newydd, mae pobl wrth gwrs yn poeni beth fydd effaith hwnna ar yr iaith, oedd yr un peth yn wir gyda dyfodiad radio a theledu a rhyngrwyd a bob dim arall. Mae'r her fel petai wastad yn ymddangos yn fwy i'r iaith Gymraeg mewn ffordd i allu torri drwy'r holl gynnwys iaith Saesneg. Dyda dipyn o sglein arno'n aml iawn. Budgets mwy fel arfer. Gareth, sut mae myfyrwyr Bangor wedi bod ac yn mynd i fod wyt ti'n rhagweld? Sut mae bobl ifanc yn ymateb i'r cyfnod yma sydd yn dod i brifysgol o be weli di? Ia, o ran y myfyrwyr sy'n am barod, maen nhw i weld wedi addasu'n reit dda achos bod technoleg yn rhywbeth mor naturiol iddyn nhw beth bynnag lle maen nhw wedi hen arfer efo systema da ni'n defnyddio wedyn
o fis Mawrth, nathon ni droi i ddysgu ar-lein felly mae'r cyfryngau digidol fel yna wedi bod yn effeithiol. Yr her hefo rhai newydd fydd yn dod i mewn ym mis Medi ydy trio sicrhau bod gen nhw ryw ymdeimlad o berthyn. Reit, bod nhw'n perthyn i ryw gymuned sy'n astudio ryw gwrs benodol a hefyd ryw deimlad bod nhw'n perthyn i Fangor hefyd. Felly fydd hynny'n her, ond y her fwyaf di trio creu ymdeimlad o berthyn, cynnau y diddordeb yma, a chynnal hynny nes bod ni medru dychwelyd i ryw lun ar be fuodd gynt felly de. Ac dyna mewn ffordd ydi jyst cynnal diddordeb, a dwi'n meddwl bod hynna wir efo nath Rhydian ddeud fan'na, ffordd da ni'n mynd i gwylio'r recordiadau yma o'r cynrychiadau yma sydd wedi bod. Dwi'n meddwl bod hynny hefyd yn ffordd arbennig o gynnal diddordeb ac ella apelio at gynulleidfa newydd. Fydd maes o law yn meddwl, da ni cael mynd i theatr wan, mi awn ni i weld beth sy'n yna lle de. A wedyn gobeithio mae hynny'n golygu wneith myfyrwyr ddod i'r darlithoedd, a na nhw ymdrechu ddod i bob un felly. Ond, ia. Ond yn y cyfamser, nes bod ni'n gallu mynd naill i'r theatr neu leoliadau amgen fel mae Hefin yn awchu amdano, mae yna stwff digidol i gael ar y we, ac mae hwn yn gyfle falle i fi roi plug i'r hyn sydd ar gael, wrth gwrs. Mae drama pob un ohonoch chi, Adar Papur, Gareth, ex-Rhydian, ag Estron, Hefin, ag Milwr yn y meddwl, Heiddwen, i gyd ar gael i'w gwylio fel rhan o'r raglen amgen. Mae yna fwy o fanylion i gael ar wefan yr Eisteddfod ac hefyd ar wefan y Theatr Genedlaethol Cymru. Ewch i'r wefan ar gyfer mwy o fanylion i wybod lle yn union allwch chi fynd i wylio y dramau yma. Gobeithio y gnewch chi, a gobeithio gnewch chi fwynhau nhw. Dwi eisiau diolch yn arbennig i'r Eisteddfod Genedlaethol ac i Ystad Lenyddol Gwenlyn Parry hefyd am gefnogi y sgwrs yma heddiw. Ac diolch yn fawr iawn i chi o'ch pedwar am roi eich amser a rhannu rhai o'ch meddyliau efo fi ac efo'r genedl gyfan, efo'r byd cyfan ar y rhyngrwyd yma, ar y platfform yma. Felly gwych, diolch yn fawr iawn i chi, daliwch ati i sgwennu, gobeithio gewch chi ysbrydoliaeth i sgwennu mwy o gampweithiau i'r dyfodol, i'n cynnal ni drwy gyfnod tywyll ac falle i'n goleuon ni ac i roi gobaith yn calonnau ni hefyd o ran dyfodol y ddynoliaeth fel i'w dyletswydd pob tramodydd, wrth gwrs. Diolch o galon i chi am y sgwrs a welwn i chi'n fuan. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch. Diolch.